3 hari nyoe lam rumoh lakoe ngon inong hana geumarit 3 uroe, nyoe berarti kira deundam. Maka la yadkhulul jannah, la yadkhulul jannah qati'un. Tidak akan masuk surga dia. Hana masuk surga. Lôn na ureueng deundam keu ureueng nyan teuk, kan? Tapi kiban lé jih. Deundam. Desya hana? Lanjut. Desya. Desya. Maka geupeugah Nabi ni, "La yadkhulul jannah," ya kan? Qati'un. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahmi. Ayo utangnya. Enak nyan. Deundam tanyoe enak. 3 uroe hana tamarit ngon gob. Ngon ureueng tadeundam nyan, nyan berarti tanyoe hana tamong surga tanyoe. La yadkhulul jannah qati'un. Ureueng nyang deundam, ureueng nyang peugah han tem marit ngon gob, nyan berarti 3 uroe jih hana marit, nyan jih hana tamong lam surga. Ilôn dia ni keumuen, bukan keumuen, lupa. Nyan lupa. Iji jeuet teungku sigoe teuk. Iji ngon lôn deundam ni, hai marit. Meurumpok babah hai marit. Jeuet teungku lom inan. Jeuet teungku lom. Hah? Teungku lom. Hanjeuet. Teungku kon reumbeuet. Kau kan hana buet bagian nyan. Apa tu hai buet teungku lom ke teungku? Yo ni, hana buet bagian nyan. Teungku ni. Oh. Dari kukuan, dari Nyan desya. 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 Tapi awak pingap nyan nunggu. Ka hana ta ibadah laén, bèk tamah desya awak nyan. Kemudian tamah ibadah, bèk tamah desya. Dan deungon meudeundam nyan, nyan tamah desya awak nyan. Nyan geupeugah Nabi, "La yadkhulul jannah," han tamong syeuruga. Na ukuran deundam nyan, 3 hari nyoe lam rumoh lakoe ngon inong hana geumarit 3 uroe, nyoe berarti kira deundam. Maka la yadkhulul jannah, la yadkhulul jannah qati'un. Tidak akan masuk surga dia. Hana masuk surga dia. Nyan soe peugah nyan? Nabi peugah. Hadis riwayat Tirmizi. Jadi, tanyoe gèt that akhlak Nabi, inan keuh contoh tanyoe. Maksud jih meunoe. Rot teuh teubak tanyoe deundam bak gob. Oh, takheun ikheun lé gob keu geutanyoe. Ya kan? Itanyoe pakon jeuet keu deundam teuma. Itanyoe ureueng rayeuk kan? Ureueng hebat kan? Nabi soe Nabi? Nabi tanyoe nyan pemimpin dunia, kekasih Allah, ureueng paleng toe ngon Allah. Tapi ketika dihina oleh orang yang paling bawah, ureueng hana meuharga, dihina Nabi yang paling mulia, Nabi hana beungèh, senyum malah. Toe tanyoe. Kadang ka wajar rayeuk ureueng nyan ngon tanyoe. Tapi deundam cit keu ureueng nyan. Nyoe Nabi hana wajar, ureueng dibaroe lé soe-soe meuteujih. Hana sapeue peungaruh lam masyarakat, ureueng macam ni tu. Hana beureh. Tapi Nabi ureueng paleng mulia, derajat paleng tinggi, diludah lé ureueng nyang paleng, tapi hana beungèh nah, hana beungèh Nabi. Ha? Maka jih lé geutanyoe, 'oh ka tawoe bak dasar tanyoe, tanyoe ureueng hina. Tathèe droe, taakui droe tanyoe hana göt, keutika kamoe lé gob, wajar bak ti memang tanyoe hana göt. Hana beungèh lé gob. Ha, payah. Nyan bok nyoe ka tawoe keunan, nyan hana beungèh lé gob. Pakon? Karena gob nyan mantong rayeuk gob ngon tanyoe. Lakèe nyan, 'oh takalon nyan yah tanyoe. Maka ai deuek lé yah han beungèh tanyoe. Pakon? Rayeuk martabat yah deungon martabat, wajar yah geudeuek geutanyoe. Pakon takalon nyan? Pakon aneuk beungèh hana geukalon martabat nyan? Ipike yah lagèe adék jih. Maka beungèh keu yah jih. Ladôm cit yah diatô-atô lé jih. Ya, apa beungèh keu yah jih? Ka rayeuk martabat jih ngon martabat yah jih. Maka wajar jih nyan beungèh keu yah jih. Pakon? Karena martabat yah jih di barôh martabat jih, ipike lé jih. Nah, maka jih tanyoe hanjeuet tanyoe, maka nyoe keuh proses pendidikan tanyoe, akhlak tanyoe diutamakan. Nah, maka ketika tanyoe tajak beuet, ka tatuntut ileumèe, maka deuh lah akhlak tanyoe nyan. Nah, tanyoe ngon masyarakat tanyoe, nuek that hana paih gob, tanyoe boleh peuté mupah. Bèk ka gob hana paih, tanyoe tamah hana paih. Ai gob hana marit, ka hana marit tanyoe keutu. Ai gob hana marit, ai dah utan nyoe, bai nan jih utan jih. Penting tanyoe kita tamah selaku kita orang berpendidikan, berarti nyan hana persoalan bagi tanyoe. Jih peugah masalah, bagi tanyoe hana masalah.